Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam siarnak ka run nei ding. Jonah bung 3 cang 1 le cang 2. Bawipa ih ṭong cu Jonah hnenah a thleng sal ih, "Thavawla a nasa zetmi khualipi Nineveh ah feh aw. Ka lo sim ciami vekin ka thu va phuang aw," tiah a ti. Ka duh tuk lawmmam, Bawipa ih ṭong cu Jonah hnenah a thleng sal. Rei tak Jonah hin Pathian aw a thei lo ih, cumi hnuah Pathian aw a thei sal ih, Pathian in caan ṭha dang a pe sal. Ca Thianghlim Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Leilung tlunah hin zo vek khal hin vanglai timi kan nei thluh. Mi ropi taktak pawl khal hin, mi cak zetzet khal hin cuai caan an nei ve a si. Pathian mi hman ropi zetzet khal an herliam. Cumi lakah hin Billy Graham hi hitawk hmun ihsi khal hin ka rel tam zet ṭheu. Voikhat cu Billy Graham hi Pathian hna a ṭuan pekte ah, hi tluk ih leilung tlun ih evangelist minthang le ropi hi feedback a ngahmi hi ngai nuam lo zet. Ca pakhat ka siarmi ah Thuthang ṭha a sim tikah a Thuthang ṭha simtu lak ihsi in feedback a ngahmi cu na ti ding zawng a si lo, Billy Graham. Nang cu thusim ding ci na si lo. Thazaang ngahnak lam a um lo, feedback kha thusim lam hi na ti dingmi a si lo. Thil dang zawngin Pathian hna ṭuan ko aw tiin feedback a ngah. Beidong thlak zet ding si. Cuvek minung hi leilung tlun ih milar Pathian mi hmanah a rung cang suak thei ding ti hi zo ha zum ban. Asinain Campus Crusade for Christ timi himi an hotu pa Bill Bright timi hi a um ih, anih hin a thukenmi, a thusim a uar zetmi cu ziang ha ti si len Pathian ih lu sinak si. Pathian hi uktu, Pathian hi ziang hmuahhmuah tlun ih thuneitu bik a si ti hi a sermon tinte in cuih Pathian ih uknak sungah, Pathian ih thuneihnak sungah kan um phot a si ahhin cun a cang thei lomi hi pakhat hman a um lo ti uar zetin a sim ih, cumi thaw hin Billy Graham hi an rak tong aw ngah kherkher ih Billy Graham khal cun cuti vek ih feedback ṭha lo zetzet lakah dungtolh duh loin Bawipa Pathian pawk feufeu in ke a kar ih, Billy Graham hin a thusim tinten a uar zetmi thuhnih a um. Cucu pakhatnak ah Pathian rundamnak si. Pathian rundamnak hi nasa zetin a sim ih, a pahnihnak ah sual sirnak si. Pathian hnen pan uh, Pathian lam hoi sal uh, Pathian pan uh si, ziangvek dinhmun sia nan si khal len Pathian in a lo hmang thei, a lo thuam thei, a lo cakter thei, a lo thleng thei ti kha Billy Graham in a au tam bikmi si. Cutiin Pathian thu a sim, a sim ih, neta ahcun mawi zetin kum 99 mi si in thuanthu mawi zet leilung tlun minung siarnak khalah ngan in cutiin a nunnak a liam a si. Tuizan caan ah kan lakah hin ziangvek dinhmun cen tuizan ah kan um ti hi ka lo thei fiang lo. Nan mi hrekkhat cu thanau zet tla nan um men ding tin ka ruat si. A lenglam kan lo hmuh dan ahcun sinpi zet, tluang zet vek ih lang. Sihmansehla a liamcia ih na palhnak ruangah, a liamcia ih na sualnak ruangah, a liamcia ih thil pakhatkhat ruangah nangmah le nangmah na zoh ih kei vek hi Pathian in in hai nawn lo ding. Kei vek hi Pathian in hmang thei lo ding. Kei vek hi Pathian in ziangtik hmanah tuihlan ih ka dinhmun vek cun in ret sal nawn lo ding tiin mah le mah a zavaw in beidong kan um men ding. Asinain tuizan ah Thuthang ṭha ka ti ding maw si, na hnen ih rawn ken ka duhmi cu Jonah bung 3 ah hin fiangtein kan hmu a si. Cumi hi tuizan caan ah nangmah le nangmah na zoh aw ding, a kei tak ko sawh hi leilung tlunah hin Pathian hrangah hin ziangso ka si, hmantlak ka um lo tiin na ruat aw men ding, sihmansehla kan von zoh ding. Nangmah le nangmah cu vekin na rak hmuh aw pang a si khal len Thuthang ṭha tuisun, tuini tiang hi kan hnenah um lai. Cucu ziang ha ti len Bawipa Pathian in nang le kei hi caan ṭha dang in pe hrih a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Jonah cabu series ah kan um ih, tuzan hi voi thumnak a si. Bung 1nak kan von zoh a si len, Jonah bung 1 cang 1nak ah Amittai fapa Jonah hnenah Pathian thu a rung thleng ih, culen thavaw Jonah, culen khuapi ropi zet Nineveh ah va feh awla thu va sim aw. Pathian aw voikhat a thei. Asinain bung 1 kan von zoh asilen Jonah cun a duh lo ih a tlansan. Pathian ih thu a thei nain a duh lo ih a tlansan. Cule vete cun a nun zalam tluan kan zoh asilen harsat buainak in a hmailam a rak hmuak ih a sang ihsin a ṭum, a ṭum, a ṭum, a ṭum, a ṭum vivo ih a mankhunnak khal a cem vivo ih cu lawng hman si loin amah le a kiangkap ih um pawl khal buainak harsatnak an tong thluh. Pathian minung, Pathian mi theih pakhat, Pathian duhnak kan theih hnuah Bawipa ih thu ret ṭha tahratin kan duhnak in ke kan kar ih kan nung ciah asilen kan mankhunnak a ṭum deuh deuh ih cu lawng hman si loin kan thlennak kipah buainak harsatnak thlentu kan si. Jonah bung 1 lawng hi seh riahsiat za zet si ding, asinain Jonah bung 1 ah a thuanthu a cem lo. Jonah bung 1 tiangah khin Jonah in Pathian a ko nawn lo, Pathian hnenah thla a cam lo, Pathian khal in a hnenah thu a sim nawn lo. Ka ruat rero ṭheu ih Pathian hnaṭuantu kanmai hrang khalah hin si, zumtu pumpak nunnak khalah kan nun zalam tluan ah hin ziang ha nuam bik ding aw tin ka ruat ih Pathian aw, Pathian thu kan von ngai, Thuthang ṭha simtu pastor an si ah maw, member an si ah maw, ziang vekte khal in Thuthang ṭha an sim. Hla an ron hruai khalah hin kan nunnak ah Pathian thu kha a rong lut ih kan rak cohlang nuam zet le thaw zetin tiduah a dau in khop lo zetin hla khal ih kan sak khop thei lo. Thungaithlak khal si len, a nazi lamah kan buai lo. Kan nunnak ah khop lo zetin cui Pathian thu kan ngaithlak le kan theihmi pawl a um kha kan Khristian nun ah a nuam bik si. Kha hnak ih nuam um lo. Sumpai kan neih tam ih kan lungawi le kan hlawhtlin, kan thlahlawh suah ti vek ih lungawinak thaw cun tahṭhim theih a si lo. Minung lamdan ah kan sinpi lo hmanah cui Pathian thu sung ih kan umnak ih lungawinak cun kan nunnak ah hin minung ih pek thei lomi hnangamnak, diremnak hi in pe. Asinain kan nunnak ah saya ih thu ṭha ṭha in sim caan khalah a phunphun ih minung in, midang in zan beng rero, aw a va nuam em, aw a va nuam em, hnangamnak ka nei, hla an sak rero khal kan nunnak ah Pathian aw, Pathian thu kan theihmi a nung nawn lo, cutluk ih nun har a um lo. Jonah ih nun bung 1nak cu Pathian hnen ihsin a tlan tikah hin a nun hi a ro deuh deuh a si. Asinain bung 2nak ah cun kan von zoh asilen a netnak ah Pathian a ko duh cuang lo ih Pathian nun simnak a ra thleng. A kekkuai thluh si. Bung 2 khi kan von zoh asile kekkuainak si. Ngapi pum sungah a luh hlanah khan tipi thuanthum tawdeng a vong thleng ho kho. Baibal ṭha tein kan zoh asilen a deng tiang a vong thleng ih cutawk hmun khalah cun a cem zik cuahco, Pathian a ko duh lo. Ni thum le zan thum hnu lawngah Pathian a ko. Ka ruat rero ṭheu ih Pathian ngolsan tluk le Pathian ih in pekmi hnaṭuan tlansan tluk ih kan sunnak a um lo. Pathian fa na si, Pathian fa ka si ah hin cun Pathian ih duhnak kan thei, Pathian in pekmi hnaṭuan kan thei keukeu cing si in kan tlansan a si ah hin cun Pathian a sung dah lo lawlaw, keimah ka sung ringring, nangmah na sung ringring. Jonah khi kan zoh asile Pathian in duhdawtnak in a dawi thlun ih harsatnak hmangin a thlur ih a duh le tipi tla kha nasa tuk in tilet a ron thoter ih a duh le khon cuvek lala in nga hnenah tla Pathian in thu a sim ih mangbangza hitawkah Pathian in direct takin Jonah a bia hrih lo nain kha a duhdawtnak kha harsatnak le a tonmi hmangin a thlur vivo. Cutiin bung 2nak kan von zoh asilen Jonah cu a kekkuai thluh. Nunsan a nei nawn lo. Cutawkah ka feh ding ti vek tumtahnak planning pakhat hman a nei nawn lo. A soprop thluh a si. Ka cahnak, ka thiamnak, ka thil ti theinak suan ding pakhat hman a nei nawn lo. A kekkuai a cem thluh a si. Cutawk cia ahcun Bawipa a ko ruangro ih Pathian in, "Ah, nang thungai lo pa, nang lawng maw leilung tlun ah um? Profet nang lawng maw um? Mi tampi an um. Nang lo khal in hna ka ṭuan thei," Pathian a ti tiang lo. Jonah a kekkuai thluh ih, "Bawipa, na hnenah ka tiam vekin ka tuah ding," a ti le vete cun ngapi hnenah thu a pe ih cutiin tikap ah a luaksuak ih Bawipa Pathian in beiseinak zianghman a nei nawn lo hnu ah khan a thuam thar sal ih cutiin a voi hnihnak bung 3 cang 1 kan von zoh asilen Bawipa ih aw a thei sal a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Kan von zoh tikah hin, Jonah hi ziangtin ha a um ding ka thei lo. Asinain a hmaisa thawn a bang aw nawn lo si. A neta hitawk ah hin Pathian ih aw a rung thleng ih, cule vete cun Jonah hin, hihi cu Bawipa ih duhnak a si, ti a theih feng hin daithlang tein to men a tum nawn lo. Curuangah bung thumnak kan von zoh si len a kekkuai zomi, a palh zomi, a cem zomi khal Bawipa Pathian hnenah mi pakhat a hoikir sal a si len Bawipa Pathian in a hmang thei thotho a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tuizan ah nang khal na si men ding. Jonah vek cekci hin kan si lo ding. Ngapi pum sung tiang cu kan thleng kher lo men ding. Asinain kan nun zalam tluan ah Pathian hnakin kan hril deuhmi, kan pawk deuhmi, kan tlansan deuhmi thil tampi a um ding. Hi mi ka neih hi cun, ka fala nu ka ngah hi cun ka diriam ko ding. Sumpai hi zat ka khawl ahcun ka diriam ko ding. Thlakhat ah cu zat sumpai ka neih ahcun ti vekin maw? Thil dang pakhatkhat kan hril ko, asinain cumi pawl kan von ngah hmanah kan diriam thei lo. Cu lawng hman si loin sual ih kan luh thuk vivo tikah kekkuai vivo in kan nunnak ah nun khawro zetin hnun hnangmi um nawn lo ih um tiang level tla kan thleng men ding. Sihmanhsehla kan von zoh a si len Jonah hnenah Pathian in caan ṭha dang a pe ve. Tuizan caan ah hin Kawlram lamah Pathian mi hman zet tla nan rak si zo men thei. Asilole Malaysia kan ra thlen caan hmanah kanmah le tawk zawn tein Pathian hrangah hmang aw tla kan si men ding. Asinain tuah hin kan um le um lo khal kan keh le vor in theih nawn lomi tla kan si men ding. Duhdawtmi unau, Pathian hin zohman duh bul huat bul a nei lo. Asinain Pathian in zo pawl hmangin a duhdawtnak a kutcak a langter ṭheu ti si len tangdor tein ziangvek dinhmun khalah hinah ka um Bawipa ti a titu pawl hnenah Pathian zaangfahnak a luangliam ṭheu. Pathian sunglawi sin ko seh. Jonah a kekkuai Pathian hnen a kir le vete cun Bawipa Pathian in a tumtah a thleng lo. A hmaisa ih a tumtah vek thotho khan Jonah a run bia sal ih, "Thavawla a nasa zetmi khawlipi Nineveh ah feh aw. Ka lo sim ciami vekin ka thu va phuang aw," tiah a ti. Kanmah lawng hi kan rak si lo. Tuihsun ah hin na nun zalam tluan ah na palhnak a rak tum tuk ih na phuhrung aw pang ke. Na nung lai, na mit na ṭhep lai, na thaw na thaw lai, Bawipa Pathian na parah ruahsannak a nei lai. Bible sung hi kan von zoh ding ih mi famkim an rak um ce lo. Cuti ti tikah kan duhduh in kan sual ding ka tinak a si lo. Na palhnak hnakin Pathian ih lo duhdawtnak a tum sawn. Hallelujah! Na tluksiatnak le na sualnak hnakin na parih Pathian ih tumtahnak a tum sawn. Hallelujah! Cumi cu tuizan ah kan theih feng ding ka duh si. Na palhnak a liam ciami, na thleng thei lomi kha Bawipa hnenah a pawl ah khatawk ah tang nawn loin tuizan caan ihsin a thar in Jonah vekin Bawipa lam hoi dingin ka lo sawm duh si. Ziangtin ha Bawipa, na duhnak tuah dingin kei hi i duh tiin Pathian lam na hoi ding ka lo duh si. Hinah kan von zoh a si le Bible sungah David tla hi a thuhla kan thei, Samuel bung hnihnak bung 11 le bung 12 sungah David hi a Pathian hmaika ah a palhnak a tumzia, a uire, siangpahrang rori si, Pathian a retnak a sanzia ret si. Siangpahrang a si, a uire si. Pakhatnak ah ṭaangṭawm sualnak a tuah. Pathian a tem zetmi si. Sual lak hmanah a tum zetmi si, ṭaangṭawm sualnak a tuah. Cu lawng hman si loin a sualnak khuh dingah Bathsheba ih pasal Uriah a thahter cu tual a that bet. Pathian in a zoh ringring ih tawk a ti in Nathan a he thlah ih, cule khon Pathian hmaiah ka sual a si tiin a kekkuai ruangro. Indirect in thu a sim rero na a theihthiam lo tikah ka sim rero mi maw, David nangmah a ho khaw ti. Cule vete hin pakhat hman phuahhlam a haw nawn lo. Pathian hmaika ah ka sual a si a ti. Nain hiti na tuah ruangah Bathsheba thawi nan fa a thi ding a ti. Nangmah rori khal in a thup tein mi nu na lon ruangah na nupi rori sun khuavang ah mi nan sualpi ding a ti. Sual kan tuahmi ih phen ah hin Pathian fa kan si hnu khalah hin maw, na duhduh in na nung thei, ka duhduh in ka nung thei. Asinain ka cituh rah ka khawm ding ho kho. David hin a khawm so kho. Cutin a sual a si ruangah Pathian a ngaidam, a nunnak cu a zuah, asinain a kekkuai rori si. Thlacam rero, Pathian in a nunnak a laksak thotho a fapa. Nain ka duh tuk. Cuti hin David ih thuanthu hi a tawp lo. Na von siar peh a si len, a fapate a thih hnu ahcun a nupi Bathsheba thawn siangpahrang a run ṭuantu ding Pathian in fapa Solomon a pe sal. Pathian sunglawi sin ko seh. David Pathian lamah a hoi, a tuar, a kekkuai, a sual man. Asinain Pathian a pawk thotho ih Pathian ih zaangfahnak cun a dungtun lo ih a aiawhtu ding fapa fim bik ka run ti kei cu Pathian in a run pe thotho a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah Jonah bung 3 kan von zoh le vete hin kan thupi vekin kan Pathian cu, kan renmi Pathian cu lungsir kekkuai in a lam kan hoi sal tikah caan ṭha dang kan phu lomi in pe saltu a si. A va ṭha ve. A va ṭha lawmmam ve. Curuangah phuhrung aw loin na sualnak ah, na mawhnak ah, na palhnak ah ninghang le riahsia le beidong in ṭap rero in kun rero loin Bawipa tiin Pathian hnen hoi aw, Pathian pan aw, Bawipa in lo cakter ding. Samson tla hi Thuṭhentu bung 16 kan von zoh a si len a dinhmun hi ka ruat ih a zaangfak um tuk. Pathian thu a pialsan vete hin fala ah a tlu anih khal hi Delilah a netnak ah a nunnak ah a cahnak a cem, a mawinak a cem, a thil ti theinak a cem. Pathian thu sung ih a um kulh sung, Pathian thawn an lentlang sung cu ziangtluk ih ralcak Filistin pawl hin a dai in an dai thei lo. Asinain Pathian thu a pialsan le vete cun cahnak a nei nawn lo. Asinain cutin a thuanthu a cem lo. A netnak an kai ih a mit tiang an phorh, a rapthlak ho kho. Pathian hin hleice takin a hmang ih, hleice takin huham a pe ih, a tuarnak khal le rapthlak si. Kanmah le zawn cio khalah maw, kawhhran khalah, kannih pastor kan si khalah, kawhhran hruaitu tla member hnakin hleice zet ih Pathian ṭuanvo in phurhtermi si ruangah hin Pathian thu lei ke kan kar tik khalah hin kan tuarnak le kan tonmi tla hi a rapthlak hleice zo ko. Asinain a netnak ah Filistin siangpahrang pawl hmuahhmuah in a mit an phorhsak ih mitcaw zo. Hmuhnawm in cutin kha mipi hmaiah, tu ahcun Dagon timi Filistin pawl pathian, kan Pathian in kan ral a simi Samson cu kan kut ah in pe zo, tiin mipi hmuahhmuah hall sungah a tlun khan hmanah 3000 an ti, a ti Baibal in. Curuangah a hnuai pawl thaw cun kha minung hi an tam zet ding. Cahnak zianghman a nei nawn lo. Asinain a hruaitu nauhak pate hnenah ban ṭhuam le ṭhuam karlak ah in dingter aw ti. Ka dinnak ka rem ding a ti. Cutawk hmunah cun tuah theimi dang pakhat hman hi nei nawn lo ih kekkuai in thla a cam. Bawipa, cahnak voikhat tein in pe sal hram aw. Hi in dodaltu pawl hnenah hin phuba lak ka duh a si a ti. A thlacam tla hi a sau lo so khaw. Anmah hi ka thih cilh ding a ti. Kekkuai in Pathian hnenah a au ruangro ih khati khan um men ta sehla cun kha a thuanthu a si zet ding, asinain a kekkuainak hmun Pathian hnenah a au ruangro ih Bawipa Pathian in a ṭulmi cahnak a run pe sal a si. Cahnak dang a cem zomi, cahnak dang a neih nawn lomi Pathian a run pe sal ih khatawk ah khan a dam sung hmuahhmuah ih Filistin mi pawl a thah hnak ih tam kha voikhat thil thu Pathian ih cangvaihnak khan a that ih cutiin Pathian in a thuanthu mawi zetin kan ti pei cu a ral pawl neh in amah khal a run khar sal a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Hi tluk lawmmam in Solomon ih nun tla kan zoh ding. Sorry, Samson ih nun kan zoh ding. A pial a palh ko nain Pathian lam a hoi kir sal tikah Pathian in caan ṭha dang a pe thotho si. Pakhat tiang ka von bet hrih ding. Saul in Amalek pawl that thluh duh lo ih a zuah ṭum khalah khan na takin Samuel in a kawk ih, cumi cu ziang ha ti si len, hitiin Samuel bung 1-nak bung 15 cang 17 ah kan hmu ih, "Nangmah cun zianghman ka si lo tiah na ruat aw ding nain," a ti. "Nangmah cun zianghman ka si lo tiah na ruat aw ding nain, Israel miphun pawl hotu na si. Bawipa in Israel siangpahrang ah hriak ah a lo culh a si." Tuizan caan ah hin a kei ih duhdui ka um men hi a poi lo, a kei zu in hi a poi lo, a ziangti ka um khal le a poi lo tiah, pastor ka si lo pi, kawhhran hruaitu ka si lo pi, tiah a ti awtu kan um men ding. Asinain duhdawtmi unau, tuizan caan ah Pathian fa ho khawn a si. Pathian ih palai na si. Bawipa Pathian in tumtahnak thawn a lo hruai rero mi na si. Na parah hin Pathian in tumtahnak hi nei nawn lo seh, na nunnak ding san ka thei lo. Kei tla kha nikum kha ka liam zik leuleu si. Ka ruat rero, ziang ruangah so ka liam lo? Ziang ruangah so ka feh lo? Pakhatnak ah Pathian zaangfahnak, Pathian duhdawtnak si. A hnaṭuan dingin a pahnihnak ah cun sangka in on hrih si. Bawipa Pathian in mission in pekmi a ṭheh hrih lo, in zaangfah ih a hnaṭuan dingah in duh hrih si ti ka fiang si. Nang khal cu vek cek cin tuizan caan ah kawhhran hruaitu ka si lo pi, home cell hruaitu ka si lo pi, ṭhathnemnak ka nei lo na ti men ding. Asinain zum lotu lakah meifar bangtukin Pathian kutke na si. Bible vekin zum lotu pawl ih siar theih ding ih Pathian thu cafang ih nganmi tumpi nangmah khal a si tlat mai si. Pathian ih in pekmi hnaṭuan a bang aw lo ding nain tuizan caan ah hin duhdawtmi unau, mi thupi zet na si. Nangmah le nangmah cu zianghman lo ah na ruat aw men ding nain Bawipa Pathian in na tleunak kha tleu suakter ding a lo duh si. Curuangah tuizan caan ah relh hlah. Bawipa in in hnawng ding ti hlah. Tuisun ni tiang Bawipa in na nun a lo zuah hrih a si cu a lo hmang thei lai si. Na parah tumtahnak a nei si. Ruangah tuizan caan ah a liamcia ih kan palhnak maw, kan tluknak maw, kan sualnak maw pakhatkhat ruangah hmailam kekar ngam loin in dawnkhamtu nei kan um asile, cumi pawl hmuahhmuah kha Pathian hnenah hlan uhsi. Cumi pawl hmuahhmuah kha tansan in hmailam ah kekar uhsi ti hi tuizan caan ah a pakhatnak ah ka lo sawm duhmi si. Cuih si in kan von zoh asile Jonah ih nunnak ah hitluk lawmmam in a palh a mawh cing nain Pathian in midang ko loin Jonah thinsau tein a hngak ih thinsau tein a zawi ih Jonah tlunah caan ṭha dang Pathian a pek vek hin duhdawtmi u le nau pawl, kan parah fair lo zetzet ih a nungtu an um men ding. Hi pa hi cu ka ngaihsak a tlak lo. Hi nu hi cu ka biak a tlak lo. A hitluk lawmmam ih mi tihrim, hitluk lawmmam ih mi hua, hitluk lawmmam ih a mi dodal, hitluk lawmmam ih mi zohsia tiin kan parah siatnak a thlentu, a ruahmantu, a khuakhangtu um men ding. Asinain kannih khal Jonah bangtukin Pathian ih zaangfahnak caan ṭha dang cotu kan si ahhin cun kan u le nau hnenah caan ṭha dang kan san ve lo ding saw. Kan parih a tling lotu hnenah ngaidamnak, duhdawtnak caan ṭha dang kan pe ve lo ding saw. Bawipa in na parah tuisun ni tiang caan ṭha dang a lo pe ti na fiang ahhin cun nang khal midang hnenah caan ṭha dang pe aw. Bawipa Pathian in cutawk karlak ahhin hi thlengnak hna kha rak ṭuan ding si. Ka thu ka feh peh ding. A pahnihnak ah kan von zoh peh asile Jonah cun Pathian ih aw a theih tikah hin a la serious, a thupi ter tuk thlang ih a daithlan nawn lo. Cule vete cun Pathian thu a thlun ih Pathian thu a thlun timi ziangtin a langter ti si len a taktak rori Nineveh ah a va feh si. Nineveh ah a va feh ih culen a thusim Pathian in a sim zat kha va sim mei. A sermon kan ti ding maw? A thusimmi hi a tawi ngaingai. Hiti ruah tla cun piantharnak tlak hman a si lo. Ziangha a va au? A aupimi cu hitin si. Ni 40 hnu ah Nineveh khuapi hi a cem ding. Nineveh hi khuapi tum tak a si, ni 3 sung feh a si. Curuangah minung khal hi 120,000 keh le vorh a thleidang thiam lo, bung 4 cang 11 ah a ti. Cumi an si ih minung kha cucu keh le vorh nauhak an si ih upa thaw in an vung si ahcun a mal bik ah 600,000 hrawng cu an si ding ti hi Baibal thiam pawl an ṭuan. Cunah hin thudang zianghman nan sual sir uh khal a ti lo ho kho. Pathian lam hoi uh khal a ti lo ho kho. Ka ruat rero ih a thusimmi hi ni 40 hnu ah a ti. Pathian in Nineveh khuapi hi a cemter ding. Ni 40 hnu ah Nineveh khuapi hi a cem ding. Asinain ziangtin ha a sim? A sim dan cu a tlang au ciamco a ti. Cumi te hi ka uar duh. Tlang au ciamco timi cu ziang si? Um men thei lo ih si lo sawm. Thusia pakhat kan theih tikah ziangtin ha kan ti ṭheu kha, khi lamah kan va hlawhman pek um lo khan kan tlang au ciamco. Ṭhahnem tuk lem lo kha vek cu. Asinain hitawkah ni 40 hnu ah Nineveh hi a cem ding ti hi Pathian ih aw, Pathian ih thu, Pathian ih pekmi hna a theih le vete hin tinuang no men in a sim nawn lo. A tlang au ciamco a ti. Tlang au ti rengreng cu ziang si? Mi in thei thluh seh tiin a au si. A sermon cu a tawi tuk, a thusim cu a tawi tuk. Asinain a thusim a fiang ih, hitawk ah hin kan hmuh theimi cu a pakhatnak ah Pathian thu a ngai thupi ih, a pahnihnak ah a serious ti kan hmu thei si. A ti taktak si. A au ciamco. An thei lo pang pei maw mi in? Mi pakhat kan biak awk tikah lamzin ah a ra ih, kannih Laimi pawl cu awk kan hmang zet. Tutiang khal hi ṭhin a har zet. Kei tla khan innsang lam voi hnih khat inn hnuai sin in hon ko ṭheu ih, ai ha, inn hnuai cun in ko lo hram hlah, ka duh nan ti si. A rak remcang ve tuk cu maw? Phone ih von kawk buainak in kha inn tlun ih hon ko mei kha cu ol cu kan Lai dan ah. Mi pakhat a ra ih kan rualpi maw pakhat khat a si. Hei biak duak kan duh tikah a thei lo pang ding kan phang, ka rual ai kan ti kan au a si. Thei tengteng seh kan ti kan au a si. Hinah hin Jonah cu a rak tan zo nain Pathian thu a theih le vete hin ziang si. Pathian in a simmi thu tla cu thlangamnak thu man a si lo, mi cemralnak ding thu si. Asinain a au rori in a au ih hitawk ah hin thungai thlak in a sim timi kan hmu si. Cumi ka hmuh fengmi cu ziang ha ti si len, mi nun thlengnak hi kannih ih ṭuanvo a si lo. Kannih ih thusim men hin zohman an thleng aw thei lo. Asinain hitawk ah Bawipa ih thu kan theihmi kha duhdawtnak hi khat in, ralṭhatnak hi khat in, selnak hi khat in, ti taktaknak hi khat in kan sim tikah hin mangbangza in ngaitu ih nunnak ah Bawipa hna ṭuan ṭheu kan Pathian sunglawi sin ko seh. A mak zet si. Ruangah hitin ka sim duh si. Thusim na thiam lem lo tla si men ding. Min lo uar lem lo tla si men ding. Asinain Bawipa ih thu na theihmi le na nun ih a khat liam hi sim rero aw. Sim rero aw. Na sim tam deuhdeuh ding ih a sim khal na thiam deuhdeuh ding. Na sim tam deuhdeuh ih Bawipa in sim ding khal lo pe deuhdeuh ding. Na ruah lo pi in Bawipa in ṭul a ti si ah hin cun na sim phuannak hmangin mi nunnak a run suak ding. Ka sim tam zo nain ka run rel sal ding. Spurgeon ih nun thlengnak thuthang ṭha simtu hi story hmanah a hmin hman ngan lang si lo, Pathian hnaṭuantu si lo so khaw. Zing a va khawm ding kha remcang loin nikhua a sia tuk lawmmam ih primitive kawhhran timi ah anmai kawhhran lo ah a vai, a hmel hman theih lo, lo tlo pa men, mi men men in thu a sim ih amah ih Spurgeon a rel dan tla cun thusim ding le thei lo a ti. A keel le bawl a nawlh rero ti ka thinlung ah hin a rung lang ih hitawk ah Jonah tla hin maw thudang zianghman a sim lo khaw. Ni 40 hnuah Nineveh a cem ding a dang a sim lo. Cumi kha serious takin thungai thlakin mi nunnak thleng ding rori a sim a si. Sim thiam ciamco kha si lo khaw. Na nunnak ah na ti taktak kha ka ti taktak Pathian in phut a si. Cumi kha Bawipa in thlaw a suah a si ah hin cun mangbangza in kan ruah ban loin Pathian hna ṭuan thei. Ruangah tuizan caan ah hin Pathian thu sim uh si. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 2nak ah thuthang ṭha sim aw, tikcu a rem ah maw rem lo ah maw phuang tengteng aw ti a si. Thil dang kan sim thei lo khal le maw, rundamnak thuthang ṭha sim tla hi uar uh si. Pathian a lo duhdawt ho khaw. Pathian a lo runsuahnak tla tetti khan rero aw. YouTube, Facebook ka rel ringring ti taktak uh si. Hi tluk ih a khuanzi ṭha hi a um lo so khaw. Zohman lo sawm ṭul lo. Zohman hmaisawng khal ṭul lo. Mi tampi cun FB le YouTube ti vek tla mi dodalnak ah tla an hmang men thei. Mi in an hman dan dan hmang ko seh. Nang le kei cun unau Jesuh na lo duhdawt. Kei rori hman in thleng a hlanah si tama, zu tama ka si. Lamzin kap minung ka si, sungkua pawl ka par an beidong. Kei rori hman in thleng thei cun Jesuh na lo thleng thei. A tam tuk so kha Bible sungah. Tampi na sim thei lo khal len, na sermon keel kha voi 100 khal sim aw. Mi nunnak ah Bawipa in thu a sim ding si. Thazaang ka ngah zetmi cu a sermon a thleng miah lo. Jonah hin ni 40 hnuah Nineveh a cem ding. A ṭap maw cu ka thei lo. Nain a serious a si ding ti cu a theih theih. Ziangah maw a hnuthlun a um a si. Cu ta rori cu a aupi a si. Tuizan caan ah duhdawtmi u le nau, a thupi tuk. Pathian thu sim phot mai aw. Sa Eng in hla rak phuan ka thei. Zumtu na kiangkap zoh hlah. Zumtu na thluak ron hlah aw. Bawipa in tuahter a lo duhmi cu tuah mai aw, Pathian thu lun hi kan hrangah a ṭha. Malsawmnak phun zakip in in hmuak e. Sim phot mai aw. Sim phot mai aw. Pathian thu aupi uh si. Pathian thu sim uh si. Na sim thiam hngak hlah. Na hnenih a thlengmi a ummi kha sim phot mai aw, aupi phot mai aw, mualphopi phot mai aw. Jonah ih hi tluk sermon tawi, khuapi zumtu, Pathian theitu hman si lo, Pathian thei dah lotu Jonah hman an hmu dah lo tla si men thei. Cumi hmun rori ah thlengnak ah Pathian thleng thei aw. Sim uh si. Rundamnak thu sim uh si. Sual sirnak thu sim uh si. Pathian pan uh si. Sim uh si. Sual kan hua kei uh ti sim uh si. Aupi uh si. Pathian hna a ṭuan ah hin cun malsawmnak kut ah um si. A pathumnak ah kan von zoh a si len, Nineveh khuami pawl in Pathian an zum ih nasa zet ṭhangphawknak a thleng. Thu a von sim le vete cun kan von zoh a si len, Jonah bung 3 cang 5 ihsin cang 9nak ah hin a pakhatnak ah cun Nineveh khuami pawl in Pathian an zum a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cutluk sermon tawi a kel le bawr rero khal hi Pathian in thluasuah tlat a si. Hi kan thinlung ah um seh. Cule khon ziangtin si, a upa bik, a nauta bik in a upa bik tiang buri puan an sin, cumi cun ziang si, sual sirnak si. Buri puan an sin ih rawl an ul. An theih le vete in an lung a hak nawn lo. Khatlam zawng ah hin ka ruat rero ṭheu ih Thuthang ṭha a phurtu kanmah tla kan phur thupi tuk ding tin ka ruat si. A thusimmi hi cu a tam lo nain kha Jonah tla an thei lo tla si men ding maw, a thuanthu an rak thei tla si men ding. Ziangahtile hi Nineveh khuami pawl hi Pathian thei lo tun si cu mikhual tla si men thei, asinain hi tluk a thusim tawi hi ziang ruangah amah a phurtu hi a serious tuk maw si ding? Maw Bawipa Pathian in an sualnak a thu kha a keng an thinlung ah a theihter ha si ding, a mak hi ka ti tuk. Pathian an zum a ti. An sual an sir ih buri puan an sin ih an kekua ih rawl an ul ih cucu siangpahrang le hruaitu pawl kha an rak thei ih order an run suah hngal. Ram sung ih ummi zate in minung hmuahhmuah, ṭilva hmuahhmuah an zate in buri puan sin thluh ding. An zate in rawl an ul ih culen a mak tuk hi tawk ah hin ziangtin han ti, nan aw neih patawp in Pathian nan ko pei. Pathian hnenah au uh. A mak ho kho hi tluk ṭhangphawknak hi. Cu ihsin zozo khal a thil tuah sualmi le a siatnak tansan seh. Nan aw neih patawp sual in Pathian ko uh. Pathian nan ti thei dan dan in a zaangfahnak dil uh. Nan a tawk lo. Cuti nan ti Pathian nan kawh taktaknak nan langter ding ih nan thil ṭha tuah, nan thil sual tuahmi kha siatnak nan rak tuahmi tlansan uh a ti. A va thupi ve. Cuti nan ti si le an ruahsannak cu kan hlohral ṭheh lonak dingah Pathian in a thin a sup sal in a thinhengnak a daiter khal a si thei an ti si. Hi tawk zawn ah kan Bawipa Jesuh Khrih in Matthai bung 12 cang 41nak ah cangantu pawl le Farasi pawl hnenah, Bawipa, mangbangza hmuhsaknak in tuahsak aw. Jesuh in ka lo tuahsak lo ding, tuisan minung pawl hi mangbangza thilmak nan phut a si nain Jonah ih mangbangza thilmak khami siar lo cu ka tuah lo ding. Jonah cu ngapip sungah ni thum le zan thum a um vekin minung fapa khal hi cutiin ni thum le zan thum a um ve ding ih thihnak in a tho sal ding a ti. A sim pehmi cu thuṭhennak ni ah, tin a ti Jesuh in. Thuṭhennak ni ahcun Nineveh khuami pawl an hong ding suak ding ih thiam lo an lo coh ding. Ziangah maw annih cun Jonah ih thusimmi kha an cohlang ih an sual an sir a ti Ca Thianghlim ah. An sualnak an tlansan kan hmuh theimi cu Pathian in mi thleidan a nei lo. Rundamnak dingah hin annih pawl, annih ti a um nei lo. Mi zaten in duhdawt thu a si nain, ziangtluk Pathian thuthang ṭha kan thei tam ti hnakin, voiziat crusade ka kai, camping ka kai timi hnakin a thupimi cu kan ngaimi Pathian thu kan pumpak in kan cohlang maw, kan la maw ti kha thupi sawn si. Nineveh khuami pawl cun Pathian ih thuṭhennak a rung thleng dingmi an theih le vete hin an voikhat theihnak tla si mahna, misual turu tuk an si, an sualnak an thei ih Pathian an ko ih an ṭhat lonak le an sualnak an tlansan ih cutiin Pathian an zum a si. Ruangah Pathian kan cohlannak dingah, Pathian fa kan si theinak dingah hin kan nu le kan pa in in zum kep theih lo. Kanmah rori in pumpak in thuthang ṭha kan theihmi tlunah hin pumpak in kan sawtkir sal dan in kanmah in ṭuanvo kan nei si. A netabiknak ah kan hmuhmi cu ziang ha ti si len, cutiin Pathian hmaika an kekkuai thluh ih Pathian an zum le vete in mangbangza ngaingai cu Jonah bung 3 cang 10nak ah Pathian in a thin a sup sal ih ka hrem ding a timi kha a zuah sal a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Nineveh pawl hrang khalah Pathian in caan ṭha dang a pe sal ve thotho a si. Na nunnak le ka nunnak ah sual ruangah maw pakhatkhat kan nunnak ah thil ṭha lo ruangah lam kan pial caan khalah kekkuai in Pathian kan pan sal a si ahhin cun Bawipa Pathian in cohlang ringring. Cule hitawkah ka rel duhmi cu ziang ha ti si len, Jonah ih rawngbawlnak hi Pathian in Nineveh khuami pawl hrangah Pathian an theihnak ah Pathian in thlawsuah a si. Nangmah le keimah tel lo hin Pathian in hna ṭuan thei, asinain nangmah le keimah in Pathian thu kan thlun ih, Pathian thu vekin kan sim ih, Pathian thu vekin kan nun ih, Pathian thu vek ih tlanlen kan hril tikah hin nangmah le keimah ih cangvaihnak hmangin Bawipa Pathian in thil ropi a tuahsuak ṭheu. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hinah hin Jonah ih thuthang ṭha simphuannak hmangin Pathian thu an rak thei Nineveh mi pawl in Pathian thu an rak cohlan le vete in hitawkah hin an nunnak zuah in an um a si. Ca Thianghlim sungah Marka bung 2 cang 1 in cang 12 khi ṭha tein von zoh awla Kapernaum khua ah kan Bawipa Jesuh Khrih in mizeng a tidamnak thu kan hmu. Kapernaum khua ih Jesuh um lai ah mi tampi in an pan ciamco. Culen inn a khat thluh ih ziangti zawng khal in an tleng thei nawn lo. Nan rualpi pali an rak um. An rualpi pakhat kha ziang ha ti sen, rualpi pali pawl cun an rualpi kha zengmah te feh thei lo si. An zoh ih an zaangfah tuk lawmmam. Ka ruat rero ih hite rualpi pawl hi aw, cawn an va tlak ve ka ti. Bible in an hmin a ngan khum lo nain uar um tak si. An rualpi pakhat a feh thei lo, anmah tein, amah tein Jesuh hnen a pan thei lo. Hiti ih punghman ih hei zawn dingin le sangka khal an khat thluh ti ngaihnak a um lo. Nain an rualpi a nunnak ding hrangah hin, a damnak ding hrangah hin an ti thei tawk ih sang bik an tuah. Ziang ha? Langte an tuah. An rualpi cu an zawn ih mipi le an rak khat thluh. Ziang kha lo le an khat thluh. Remcang lo vaw, nidang ah an kirsan mei lo ko. Pathian kutcak kan pumpak innsungsang ah kan rawngbawlnak ah a lang theinak dingah hin cun Pathian ih kan beiseinak, kan pumpek awknak hi a thupi ngaingai. Mipi an khat thluh Jesuh inn sungah an tong thei lo. Ziangtin an ti? Mi lungawinak tla si lo, an kuan tla ṭul men ding. Mi inn bauh a ṭul. Ka von ruat ih dam lo, zeng cang thei lo, a nat le na ding fawn. Cu rori cu inn tlun ah an kaipi ti, mi inn tlun rori an bauh ih Jesuh hmai an von thlak. An zumnak hi a mak tuk a si. A ziangti zawng khal in Jesuh hnenah kan thlenpi phot hi cun Bawipa in a rak zaangfah ko ding ti hi an beiseimi a si. Cutluk rori in a man an pek ih, cutluk rori in Jesuh hnenah beiseinak an nei ih, cutluk rori in an rualpi duhdawtnak an neih ruangah Pathian a zoh men thei lo. Jesuh hmaiah an von thlak ih Jesuh in rei hngak loin copcil in an zumnak ruangah, a rualpi pawl ih zumnak ruangah an rualpi dam lo kha rak damter a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Nangmah le keimah in kan u le nau seherh ruang ih kan mitthli a tlami, Pathian hnaṭuannak hrangah tiin kan pum kan pek awknak, camping crusade hrangah ti kan sumpai kan thawhmi min in theihpi lo men ding. Hrekkhat cun hite thil ti dan hi an aa si in ti men ding, asinain kan thinlung lam zohtu Pathian in cuai in thlai tikah hin malsawm tlak in ti a si ahhin cun min aa in ti khalle Bawipa Pathian in mal in sawm ding. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ka ruat rero hi rak hmutu pawl hin an hnihsan lo ding ti zo ha ti ngam. Bible in kha pawl tiang von ngan ah khan cun mi nan rak hnihsan ti tiang kha cu a tam tu a ngan tel lo tla si men ding. Zohman i ti kel lo, mi inn tiang rori bauh von ro a san nawn ah a phei tla cun a buaithlak ding ho khaw. Ti muak tla ṭul ding, pahnih maw pakhat hrawng hong kai ding, cun rualpa le tla lo ding, a hnuai in rak dom a ṭul ding, a san deuh nawn ah tla cun ruam hnik uh si. An ṭan tlang dan ding ti muak khi zoh hnik uh si, a mawi so khaw. Pathian hnaṭuannak ah, Pathian ram hrangah mi nun an neih theinak dingah ṭhangphawknak hrangah tiin kanmah lam harsatnak hal pawisa loin Pathian sunlawinak hrangah mi nun an neih theinak dingah tiin nangmah harsatnak hril ih, nangmah tuarnak hril ih, pek awknak hril phot a si ahhin cun na pum pek awknak zoh in Bawipa Pathian in na phu lo thluasuahnak lo pe thei si. Pathian sunglawi sin ko seh. Tuizan caan ah hin ka thu ka run khaikhawm ding. Jonah bung 3 kan thlen tikah Jonah khal hi bung 1 le bung 2 ah hin cun a thuanthu a sia tuk lawmmam. Sihmansehla, a nunnak ah kekkuai in Bawipa ih hnen a kir sal le vete cun Bawipa ih aw thar a thei sal ih Bawipa in nasa zetin a hmang sal a si. Na nunnak khalah, na hlasak khalah thaw thei nawn lo, na nun zalam tluan ah kei vek hi Pathian in hmang thei lo titin beidong hlah kha kha Satan aw si. Jonah khal hi nang hlei in a ṭha ce cuang lo. Zohman leilung tlun mi famkim kan um lo. Johan kuat khatnak bung 1 cang 9nak ah kan sualnak kan phuang ih kan ṭhat lonak pawl hmuahhmuah thawn amah kan pan a si ahhin cun kan sualnak zate tlengfai dingin anih cu a rin um in a fel a si ti Pathian sunglawi sin ko seh. Cutiin Bawipa kan pan ih Bawipa in fialmi, Bawipa in duhsakmi lamzin ah Jonah bangin ke kan kar a si ahhin cun a thu kan thlunnak ah nubu pawl ih thuken vekin kan nun rori in Pathian a sunlawih ding ih Jonah ih nun in Pathian a sunlawih sal cu mawi tawkah kan nun rori in Pathian a sunlawih ding ih cu lawng hman si loin kan phu lo tiang Pathian in kan kekarnak le kan cangvaihnak phenah malsawm thluasuahnak in pe ding a si. Curuangah tuizan caan ah tho thlang aw, beidong in thanau in um hlah. Bawipa ziang ha tuahter in duh, hitawkah ka tiar a si tiin Jonah a bangin ding suak aw. Caan ṭha dang Bawipa in tuisun ni tiang a lo on lai a si. Pathian thu kan zate hnenah thluasuahnak peksak hram seh. Amen.